Salut ha degemer mat 'ban taol lagad. Hirio emaomp er Vauban evit 40 vloaz Stumdi, met da gentañ ar releier berr-ha-berr. Paket gant aotegezh eo ar plac'h yaouank-mañ. Da souten anezhi e vez aozet ur redadeg gant paotred an tan Konk-Kerne ha Meneding. Leun a startijenn, c'hoant redek hag kaout plijadur. Pad pemp devezh, noz ha deiz, e vo redet ganto. 1100 kilometr war ar wenojenn vale-hir 34 d'ober tro Penn-ar-Bed. Pep hini a c'hell prenañ kilometrajoù da gemer perzh en difi hag arc'hantaouiñ raktresoù ar familh. Evit Zoé, ar gevredigezh Zoé Timoun, hag a zo ur plac'hig ampechet hag ober un ti evit pemp autist goude. Treuzkomprenet e vez an aotegezh, sellet e vez a-dreuz eus an dud ampechet, met a-drugarez da seurt intrudu e vez roet kalon d'an dud paket gant direizhderioù genetik ha d'o familhoù. Petra zay ur vag pesketad kourc'hmañ da vout? A-c'houde meur a vlez ema eoriet ur loumergad e-poc'h un oberlac'h e Plougastell. Mes ur sun paseut ema oeit un deur a-barh. Ge kevredidjeh martoloded ur poc'h ema bet lammet un deur-tan o chome e bourc'h. Bremañ vo ret kaout un tu da zistruj ur vag. Detchosur ema sonn a-walc'h da vout kaset tre ur mor betek chantier Brest ha ne c'hell ket bout difoeltret àr ur lec'h ket gwarantet ur bet a-fet endro. Buan gant ar frankiz deomp-ni. Sur on ho peus hunvreet kanañ ur c'haraoke e brezhoneg, ar memes soñj a oa gant ar strollad Karaoke Social Club, Storlok Emezi pe Amel Ben, dor da zibab. Setu deuet ar mare, ar c'haraoke e brezhoneg gant ar C'haraoke Social Club! Ur mikro, mignonezed hag ar ganaouenn vat, n'eus ket zo muioc'h evit entanañ ar sal. Em eus heuliet anezho abaoe pell hag em eus graet dija meur a karaoke ganto. Hag aze em eus klevet anv e oa unan e brezhoneg hag e oa e oan souezhet hag laouen-kenañ dont ganto da ganañ e brezhoneg, je voudrais. Kalz fromusoc'h eo. Ouzhpenn se hon eus bet ar chañs da ganañ gant an hini deus skrivet an ton. Ar pezh a zo dreistordinal. Ne vern peseurt kanaouenn zo bet dibabet, ar muzisianed a vez aze evit sikour. Ur reolenn hepken war al leurenn, kaout plijadur. E penn kentañ oan un tammig enervet, mais bon, tremenet mat hag gant ar muzisianed ouzhpenn a zo barrek-kenañ hag a zo skoazell ivez quoi. Labourat a ra ar C'haraoke Social Club abaoe mizioù evit an abadenn e brezhoneg. Storlok, Gwernig pe Plouzafouenn, an holl mareoù ha gizioù vez kinniget. Klask hon eus lakaat war-wel ar re o deus krouet gant ar yezh-se. N'eus nemet teir ton a zo bet troet diwar ar yezh all, met ar peurrest a zo nemet tonioù bet krouet gant skrivagnerezed, skrivagnerien hag o deus poaniet, enfin poaniet o deus graet ar striv da lakaat ar yezh war-wel ha da lakaat da glotaat an ton hag ar pozioù quoi. Klask a rafemp mat penaos ober muioc'h a kanaouennoù c'hoazh evit poent hon eus un 30 bennak hag ar pal zo vije mont betek 40, 44, enfin, setu ya kaout deiziadoù all ouais. Vije plijus. Berzh bras he deus graet an abadenn gentañ. An eil a vo evit Gouel Broadel ar brezhoneg d'an 27 a viz Even. Amzer ho peus c'hoazh evit pleustriñ.